Tes, Lagi deket. tes. Satu lagi. Hah? Satu lagi. Yang ini. Ya. Tes. Tes. Go.
Channel 14. Lagu buka itu. Empat. Oh, sebelum jauh, Pak. Biasa maruh. Cek. Cek, cek. Oke. Ini metong langsung marete. Cek, cek. Tapi 733 dibikin. Kak, itu martam yang nahohom. Martam yang nahohom 733 ya? Itu martam yang nahohom.
Shalom amang inang, alana yang masuk prosesi nama mahita, asa joncong mahita diingat tapi. Marulop-ulop matutu todita sialabuhi hita mamunguti pesta Natal na parjuluon nang pedibagasan situasi pandemi COVID-19. Marhite-hite pesta marningot di ari hatutubo ni Tuhata Jesus si Paluay. Ang giat lam di pataw kita lako mengadupi situasi na macay buraton. Ang giat ma las ni rohat taon buy manaluhon ragam dia kabiar dohot akka hamaulon na taadupi saunaryon at tong dibagasan las ni roha mardongan ulop-ulop upasahat habi matuhita sa luhut na selamat hari Natal ma dihita. Selamat Hari Natal madihita. Hudul mahita. Dihamu amanami inanami songonina po sobulong. Selamat Natal madihita. Parjulo kupaingot kupatakas tuhida asadinggam mata pakai masker ta songo protokol kesehatan nong di pasahat tuhida. Uria na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus, pinasahat matabe sa halinari tuhita sude, ruas ni Huria na marbungo, di pesta Natal na parjoloon sa darion, selamat Hari Natal madihita sa luhut na. Selamat Hari Natal. Edeho kamu ma di Jehovah, edde nay baru sada ay nunga dipabahe ni bana ak kahalongangan nunga ditupahi siamun nay dohot tangan na nabadiyay hi ibana Mangulop pun Jehovah, pangiar masuara marulop-ulop, jalamarid de mahamu. diari sadarion tamahi tamadok mauliate tutuhat debata na say mga ramoti perdalanan ni huriatna sadarion taingo do ari hatutubo ni Tuhan Yesus
nagabi si palua dohot manobus hita siya dosa. Di batatta do namarsuru Jesusi, ay hobbar tu holong ni rohana do di hita jolma na tinopana, ido hapa patar ni debata marhite anaki, ay pola do anak na nasasaday di lehon, asaw nang mago nang gusada siyak kita, gariada tahe, ikot tu hanguluan si saleleng nileleng na hita buanon na, martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Atok tay dehom ma hasangapon di debata, dame-dame ma di jolma, marede mahita se buku edetan nomor 57 ayat 1 dohot ayat 2. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadian atau mapalangi dohot tanoon, amin. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tongani hitaon, jada huidahami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada nasian amai, gok asini roha dohot hatutuon haleluya. Haleluya.
pangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, madok mauliate dohami tuho, alani godang ni asi dohak holong ni roham di hami, ay di basa-basa hoko do anakmu nasasadai tuhami, na di pardangolanon, asa malua hami marhite ibana, siya dosa dohot siyan hamatean saliling nileling na, hupangi dohami tuho, say sodangi marohanami na hulumi, marhite-hite todi perbadiai, akup nii, say parrohai mahami, asa hubotohami madok mauliate tuho, asa tarapul situtu rohanami, di hagogotan, di pangujunan marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihok kamuma patik ni debata di pesta Natal na parjolo sa darion, imana tersurat di Lukas bidutolu ayat 8. Perbueho kamuma natama, pabuan naong muba rohamuna, jala sotung didok hamu di bagasar rohamuna, si Abraham do amanami, ay hudok matuhamu, terjadi hodebatado anak di si Abraham sian akka batuon atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen.
huria ni Tuhatta, di bagasan rohana hohom, tatopoti madosatta na gudangi, tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, jala amanami, ujau hami dogoar munabadiai, ala na targogot hami marningot dosa nami, say marasini roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak di debata, nagabi jolma ala ni hami. Ale Tuhan debata, dipatuduh kodo asini roham dihami aka jolma natinopam. Na disuruh hodo anakmu nasasadai, Roma nopot hami namia dope di pardangolanon. Masai godang tutu aka dosa nami di adopanmu, jala hamatea do jabar nami. Aut unang ala ni asini roham dihami, ale Tuhan, ajari mahami paubahor rohanami, marningot naung hinaholongamu hami di bagasan Yesus Kristus. Yon lau paluaho kami. Asi maroham dihami, say patotong madihami, roha hamaulal teu tuho, otod di perbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahen ni dosa nami, romaho mangingani hami, asamarlas ni roha hami, mangulahul lomo ni roham, hodo parhitian ni nasa asin ni roha, alai unang tulak kami. Ale Tuhan debata, asima roham dihami, say paloas mahami marnida hapatarammu di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus, na tubuh di bara ni Betlehem. Ukap marohanami sa luhutna, asa tubuh Yesusi di bagasan rohanami, asa tungmu baroha dohot pikiran nami, gabe huloy hami ho ganup tiki. Ale Tuhan nami, dangadong nahupangasahok kami, dukon ni asini roham, hati goran na pinatupan ni anakmu do, nahupangasahok kami tujulom, dibayani pasonang jala apuli mahami, akan hinophop ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen.
baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosa. Songonod do pagkaholong ni debata di Portibion, pola do anak na nasasaday di Leon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hanguluan na salileng nilileng na di Ibana, hasangapon ma di debata di Gijang. Amin. Tajahama hatani debata turpuk di hari pesta Natal Parjolo, imana tersurat di Pesalme siapu lalu, mamuka sian ayat sada, sahatro di ayat sia. Edeo kamuma di Jahoba, edde nai baru sada, ainunga di pabahen ibana akka halongangan, nunga ditupahi siamun nai, dohot tangan nanabadiai ibana. Nunga di pabotohon Jahoba hatuaon nai. Nunga di papatar ibana hati goran nai. Di adopan ni akka parbegu. Nunga diingot ibana asini rohana. Dohot hasitonganna tu bagas ni Israel. Nunga di ida luhut ujung ni tanoon. Hatuaon ni debatata. Marsurak-surak maho ale sadok tanoon, mangolopon Jahoba, pangiar masuaram marolopolop, jala maredde mahamu. Puji hamuma Jahoba, marakup arbab, mardongan arbab dohot suara ni edde. Marolopolop mahamu di jolo ni Raja Jahoba, mardongan sarune dohot suara ni sakka. Mardorom malaut rodi isina, Portibion rodi pangisinai. Martopak-topak maaka batangait, rap marolopolop maaka dolok. Di jolo ni Jahoba, ainunga roi bana lau manguhum tanoon. Uhumon nama Portibion, marhite-hite hati goran. Dohot akka bangso, marhite-hite hasit tongani. Ido sahatna. Martua maakana tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Oh
tahati dakon ma hapor seotai, songon nahi na tidakon ni dongata sahapor seaon, di sadok portibion rapma hitamadok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pergogo na suatu dosan, na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi siat tod di perbadia, adorak suhabubuhan. Ido tuhatta, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal loy bana di hau pinor silang, na tuat tuban waturudong di tanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahu hudul tu siamon debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di simay bana pay mga mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea, ditod di perbadia, jala adok sada huria na badia, huria topan ni halak kisten akan na badia, dohot di hasisan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu do sogot daging ni halak, dohot di hanguluan na surasu. Amin. Buah-buah, manak sunggul-sunggul, khusus turuas ni HKBP Cipayung Cilangkap. Na perjulu, sadarion marpungu dohita, di permingguan pesta Natal perjulu, ima perningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus, laos dipatupa doan non, marulaun nabadia duk hidung jamita, naboy maddohoti marulaun nabadia, holan akka ruas ni huria, naung makatidakon hapor seaudo, jala akka na so makatidakon hapor seaon, asa dinggan mahot hudul di bangku na besahat tunasidung acara permingguan. Sudah permingguan pesta Natal sadarion disiar hodo secara live streaming. Napaduahon, hupangido hami asa sudah mahita mendukung program di pamareta laho mengadopi pandemi COVID-19 siaon, marhite na mangihuton protokol kesehatan terlumobi may 3M, memakai masker, mencuci tangan, dohot menjaga jarak. Jalahu pangidu hami asanaing mahita hudul hobartu nomor ni bangku nauk tadaptarhod di sektor tabi. Na patuluhon, marsogot hari Sabtu tanggal 26 Desember 2020, di patupa huriat tado parmingguon pesta Natal na paduahon, laos pasahat totohonan hasit tuaon tu 5 halak calo situa, masuk pukul sia 30 laos adong do marsogot laho pariburhon pesta tai ima sada artis na margoarjoy tobing jala disiar hodo permingguan pesta Natal paduahoni secara live streaming. Na paupaton tu hari Minggu tanggal 27 Desember 2020 masuk mahita perminggota songon na somal na palimahon songonima buah-buah sunggul-sunggul dihita.
dehita siap buku edita nomor 52 ayat 1 dot ayat 2. Debata da sumurung sad salut naroha ima bangaraboti atea tiro pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Dihamua kamang dokaina hata ni debata nalang mamakulingi hita di pardingotan natal parjoloon ima natar surat di surat Tuhala Heber bidusada mamukamai san ayat sada sahatu ayat 4. Sada surat Tuhala Heber bidusada mamukamai san ayat sada satu ayat 4. Songonoma didok disi takas mata payut ihud. Jod jalaragam na jolo pambahedan ni debata mamakulingi aka amai marhite-hite aka panurangi. Alai di aka arina parpudion dipakulingi dohita marhite sian anak ibana do dipabakit gabesitean para luhutani jala marhite-hite ibana do ditopa aka hasyangani. Silab ni hasangaponna dohot sumanni hadironna do ibana. Jala diusung do parluhutan ni marhite-hite hatana na marhagogoni. Jala dung dipatupa ibana hayason sian akadosa. Hudul do ibana tusiamun ni hato ngamon na digijangi. Songon surung ni gornai na tinian na mengatasi aka surusuruan. Songonido surung ni hasangaponna martibakon nasida. Ido sahatna. Dihita dogo saporsian di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Topik ni pesta parjolo pardingotan hari hatutuan Yesus ima hapapatar ni debata marhite anakonna. Allah berfirman dengan perantaraan
anaknya. Di tadong saporsian di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus debata papatarhon dirina marhite anakna Yesus Kristus. Allah menyatakan dan juga Allah mau memperkenalkan dirinya melalui anaknya, yaitu Yesus Kristus. Debata manang Yesus Kristus si paluai nunga adokiane androng so ditopa debata nasa nadong di Fortibion nunga adong ibana jala ibana dang ditopa sian mula ni mulana nunga adong ibana alfa dohot omega yang tidak berawal dan yang juga tidak berakhir. Ima Yesus Kristus si paluai. Ima diperkenalkan debata tu aka situanatoro. Las ido di papatar debata asa unang adong kegangguan, asa unang adong bimbang, keraguan ni aka situanatoro. Asa giat hot disoba nasida jalan di jakon nasida Yesus si paluai. Hamo kamang do kainang di tadonga sa porsiaon ia surat Heberon macetakas do di suraton ala memang hati hai halak jahudi nang porsia di Yesus Kristus halak jahudi nang majalo Kristus si paluai mengalami persekusi, mengalami penindasan, penekanan. Orang yang telah percaya kepada Yesus dipersekusi, ditekan, ditindas, dan diintimidasi, dipabiar-biar. Asa unang adong halak naman jakon si paluai. Asa unang di jakon Kristus si paluai. Ima huaso, ima hagogo di kaportibi. Jala memang satu nuagpe berupaya do aka silon hajah toni nalaho daho mangitopi sinodang ni Kristusi. Berupaya do aka hago di kaportibi laho manudati mga bati. Bahkan berupaya do aka halak namian di bagasan dosana menyempang, menghempang buhado asa misi Yesus si palua lahu palua jolma asa stop jala unang mangerbang ima huaso ale hamua kamang do kainang boydo sanggup do hagong ni kaportibi mampu do akapar huaso lahu menghempang penginjilan ni Kristusi dangadong berupaya do jolma akapar huaso dia pakai nasida dangadong na mampu lapatan na hamakamang do kainang ima na betul-betul do Yesus na marhuaso. Dia mutlak berkuasa, siapapun tidak akan sanggup untuk menghalang-halangi, bahkan berupaya untuk menghempang. Tidak ada yang sanggup. Nama lapatan doy hamua kamang dokere bahwa Allah itulah Allah yang perkasa, yang ajaib. Dan yang mutlak kekuasaannya. Dan seperti bion huasoni. Ale imasian debata namano pa langit do tanaon. Hurian itu hata ala nima di aka bangso halak jahuri datahi natiki
na diela, na ditindas, ditekan atau dipersekusi di semua surat kiriman non, di pasahat mon, di paboa mon, di pabotohom mon. Asa anggiat unang sumurut nasida, asa unang murtad nasida, asa unang mulak musay nasida. Tu aka hasobalan nasida na perjolo, ima gabe porsia tu malaikat-malaikat. Memang hamua kamang dokainang di situasi na masa diadopi nasida, ternyata memang saya dong do nagabe murtad, gabe mulak musaibana, ala memang sanggup, ala memang dang mampu ibana menghadapi ragam yakana masa. Ala memang saya dipangasahan gogo pikiranna. Marhite aka hapapatar di debata di pesta perningotan Natal perjoloon, disungguli, dipaingot hita hamba kamang rokainang. Iya debata na manotongi hodoi siya perjolo sa deraon satu rodi sa galera ima Jesus si paloi. Ido nagabe mampu na tukpalo kita. Jala ido na mangalino haluaw di hita. Itulah yang mau diperkenalkan. Supaya jangan ragu. Kita percaya, peganglah dia. Jangan ragu, jangan bimbang. Apapun yang engkau hadapi, yang engkau alami. Dia adalah Allah. Idia do hama kamando kaidang gabe ada tanda bukti na gabe boy pafasar hatta. Mulutung pe mengalami penindasan. Ima halak Kristen halak Yahudina perjolo mengalami tekanan-tekanan fisik. Secara fisiologis mereka ditekan dan sebagainya. Bahkan boido usaha na pedang laku. Bahkan akaulun na pedang nabuti ko sebagai di ulah nasida ala memang songonima doras ni panosa ni kapanggosa-gosa di kapurtibi. Disinilah para penulis menguatkan, memotivasi mereka, meneguhkan mereka. Kalau sekarang sonari hamu manarita ala ni, mulutung sonari pe hamu marsitaonon, mur sonari pe hamu kabang do kainang hasid di ay hamu. Daksa dia do pei hamu kabang do kainang madibakon na di ay tu hata Jesus. Sodong poladong di ulah nasala. Tetapi dia juga menderita untuk itu. Tetapi semuanya itu sudah naik hamu kamang do kainang di jalo ibana di sadar tujuanna mulu jalo peon mulu tumangai peon asang giat jolma na huhokop na huholongi maluas yan dosa taruli haluaon nasida. Itu asa hamu kamang do kainang kita tidak perlu ragu. Mulunung pehitan yang menderita berbagai macam pergumulan. Tetapi mula halak naporsia tekanan itu bahwa pergumulan itu, beban itu adalah halak naporsia badok tanda kutip adalah untuk memotivasi kita doi. Untuk memotivasi kita pribadi lepas pribadi. Satu dia matutu persihodota namar sigatung tu namar Tuhani. Asa una kolan hamu kamang lokoinang ditikisona kita kan? Ditikisonang. Ketika kita bersuka cita dan sukacita kita itu memang kita rasakan. Songon parede di nasing mak. Diingot hian ditiki dia serama. Mulu hari Sabtu tabodo si panganon di Patupa Bapak asrama cagal detong etor kiam matung dugan nami bayi mak situah nina hede etor mana marolupo lop tondiki nina alai muli kanasid do muli kanasin biasa tong di asrama aduh kenasin
Ikan asin na balga-balga ido kepada batu melalui tanami. Siya sibolga maroi. Romadena. Godang dope dina. Bahira na gabi holsoan. Erak songon yato dati kidas ditikina daktabo si panganon edena pe sa hirana edena marsak kan ido nang. Molo tabo ba maruluk to dikinin na kan ido nang. Anggo itong akasibutong jidak namay. Jala di batapi ang ulusong ni. Unang pujaw ditiki sonak ko nina. Hape molo ditiki adong pergulam mo. Gabi say dito dali ho daw si dodo ho nina kanino na. Nah, tapi di sinilah dengan semangat yang begitu berapi-api meyakinkan, meneguhkan mereka. Apabila engkau menderita, bergumul, si tahu dadado dia ada pos maroham. Na ikon hamonakoni Yesus doho. Yaitu Yesus yang kita sembah itu adalah memang yang sudah dahulu menderita. Menderita oleh karena dosa ta. Jadi asa mulutung manarita pe Yesus buhado hita asa malua hita sa dosa. Asa diuras hita, asa ias hita. Dungi marolo-olo ma nang toditang. Alido asa hamua kamang do kainang mulutung pe meragam tadopi lebih 1 tahun baru panikan 1 tahun dah hidup potang dari tahun 2000 Januari 2020 bahkan sebentar lagi kita akan mengakhiri tahun 2020 mulutung pe arsa do las roh tadopi sadok tapuji ma Tuhata semuanya itu ada artinya ada lapatan nih bahwa ada saatnya sukacita yang akan kita rasakan. Alido asa hapor syai ma Jesusi, jakon ma Jesusi, nong patar nong roh tubuh di bagasan rohata, napolo kita sian akadosa. Jala tajakon ma Yesus nama kamanakon, jala napa tahun hal napor syai. Yang senantiasa meyakinkan, meneguhkan supaya tetap berpengharapan hanya kepada Yesus si Paluai. Unang mitop hapor syami, unang madate ho, unang masoh ho mertangiang, unang masoh ho gabi sitidangi, alai marlojong maho rapdo Yesusi, jala haposi ibana asa martua hita, ido hamua kamang do kainang namar natalon. Namarlatan ada sukacita. Ya. Allah berfirman dengan perantaraannya dan semuanya akan terjadi. Berfirman bahwa Allah akan menyelamatkan kalau kita sian dosa. Ada gelas rata hama kaum song ni? Hama horata ula lumbenda gabe boy di palua hita. Nunggu song dia hora tabai do horoa tu de bata umbeda gabe dia sihita. Sebenarnya kan belum seberapa dibandingkan apa yang telah dilakukan oleh Tuhan. Daksa dia dapat hamu kabang dapat meledungo tapatupa akan uli. Daksa dia dapat maribakon na pidatupa ni Yesus Kristus. Adi do asa gak bisa deferenungam mai. Ale Tuhan molate ma nang pe takangau nang pe jahat tau alai toktong do hot pagkokopmu holong mi laho makop au asa enggiat taruli haluau nau tokinai jalot tama ulun nabadia umasada hadiah kado yang luar biasa yang Tuhan berikan. Jadi boleh dipatuhuria pe aka ulun nabadia ba oma sada silua nama ce arga jala oma hapapatar ni debata nama kaholong hita diberikan kepada kita satu pengampunan yang luar biasa. Mulut tajakon ulun nabadia. Kita harus respon, kita harus kita terima. Ima tadani
holong ni debata na makakop hita. Di patau hita majalo ulo na badia. Atong jalo otam ulo na badia. Jal tahanguluhom may. Luar biasa yang Tuhan berikan. Keselamatan yang Tuhan berikan. Alido asa unang mabiar hita maruna badia tamang te. Unang mabiar hita adong do diwa jolma molo maruna badia di jabu ngatur gabe sadrum iluna mate nama tos nama hosanon gabe saunikan idom bena saya dihalangi buah mulai badia bang unang majok ninna hamu tapatu bang lolo badia jabu unang majamang nina buasa agabe dipikiri hamati ada mak naruhari isa madokon tarsura dia mai horaya maka bang dokainang dang ada ungi asa molo di patupa ulo badia di jabu di gereja bekolas dorohata molate Tuhan ai pengampunan yang kau berikan kepadaku bekolas dorohata merono todita atau di patau mahita jala naing ma tarimang rimangi hata manang pengantar di ulun nabadi jala tasukun ma dirita apakah saya sudah layak majalo ulun nabadia aladong tulu sukun nengkan olo doho mardabe olo pauroha olo doho sonon olo patuluhon olo doho mardabe no atur nengat mayalusi aladnya sotung masih jalan kami dok natareda nina basadok kita respon martua ma na olo majalo ulon nabadia jala muba di bagasala sedroha amin ale Tuhan mole atema nunga taruli hami di hatam pasu-pasu ale Tuhan pasu-pasu nang akaruas nuhriam na sebuah rap dot hami marpungu di bagas joromon di jabu di rumah sakit manang di dia pele Tuhan ipe tu pos rohanami tu homo pasatami nasida sahoba le Tuhan mamasu-masu mian baho dua saruhana sida tu maho jala sorang asa anggiat mertil Tuhan goklas di roha matutu todinami Tuhan ultungadong akaros nuhriam bagasan arsa di bagasa parasahiton ipe tu pasatami asa todimima namanggohi sihol di rohana sida jala tarapul makorn hamalum sesa dosa nami martiramu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ta puji matuhata marhite maride hitanon imang sian bukede nomor 665 kut maitanon papungu pilihan sada a do bube do namangihut tusi maride mahita Masude
non lalaho acara ulun nawadia sagijang majo parjolo de turun ma las nakok manontu gijang muse jala diaka naso boido pe majalo patu ulun nawadia hotma jongjo yahudul di hudlanna masuk maita tabuka mungkedeta sian nomor 152. Yesus namamu ursun dosa ni portibion pangulu kami Yesus namamu ursun dosa ni Dameni debata da suwurung sansan na roha. Iba mangaramuti ate muna do roha muna. Marhite-hite Kristus Jesus. Amen martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung. Amanami na dibodagijang. Asiroham. Topot mahami na pumudison. Adorang hupa kami anon parpadaran nabadiai. Lehon maton di porbadia tu ganup hami. Asa ditubuhon hapursiaw na mangului di hami. Asa positu turo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na mangkop-kop hami. Pargogoy mahami masodahon diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporsian na mangului. Say taiti rohanami. Asa lamalungun hami tubuh na gijang. Asa say masihol hami. Paibay mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akka nang pinahamaw ni debata. Itasakap nuaing mangaton parpadan na badiyay. Di baheni ita tibbang majumulo manang natau hita marulon na badia. Asa unang hona uhum manang ise siya kitaon. Ay holan uduk roha, jara na manulsori rohana, ala ni pambahenan na nasuture. Jala na manupoti dosana. Jara na forsea di hasani dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiay. Alay akada dohot marul na badia. Unang be dioloy sibolis. Unang be didat dati mardosa. Tung padaw hamuma rohamuna siyani. Tunggo tapo kamuma hosom do lateni roha. Alay paingot higot hamuma Tuhan Yesus Kristus. Nong mate jala nong tarmula mangulu humokop hamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiai. Dibeni tatakasi ma jumulo rohata. Jala alusyamu ma suku-suku non jong-jong mahita. Na parjolo di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot ala ni
pangalosim di pati ni dibata, molo di perhatutu roham do ma olo. Namarsa do roham alido sami, jala dipangido roham naing malua ho nuaing sandosam, molo songoni roham do ma olo. Di perhatutu roham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon, panguluhon perdosa. Bo ibada nang mate dohot mula mangulu humokob ho. Manaon jalabanesa dosam, molo sogoni di perhatutu roham do ma olo. No papaton. Olo doho manggota podsian nasa roham late ni roha. Dohot hosom ni roha. Akup ni i olo doho mardengka do halak na mangarsahi ho. Jalan na olo doho manesa dosa di lugamu. Songon na pidangido di roham. Sesaw ni debata sudi dosam, molo sogoni roham do ma olo. Atong tapau du be marohata, jala tatopoti ma sudi dosata, ihutok kabuma tangyangon di bagasan rohamuna be. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa godang dohami, ay jot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dohot sugut. Molo balasonommu tu hami hombartu pambahena nami i. Alai ala di godang ni asil holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung ni lehommu humokop hami. Ala ni i umbahed na hum hami mangido tuho. Asi maroham di hami, say jalo mahami, say sesa masuri dosa nami, jalalehon todim perbaditu hami, asa margugo hami mangalu dosa-dosa, dot mangulahon na humbar tulo menurham, saliling di tanah od dope hami. Amen. Atong hamu akan na manoputi dosa muna, jalan na mauwas di asi di rohani debata. Say sahat matuhamu nahina porsamuna mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu pos marohamuna nungasesa saluhut dosamuna marhite-hite goar di debata ama dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dot goar di tondi perbadia. Amin. Ale amanami na di bonagijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajamu, say saot malo menurham di botongan song na di bonagijang. Lehon matuhami sedaron haguluan siapari, se sama dosa nami songon penasa nami, di dosa di lugar mardosa tuhami, unak kami tugun tu pangunjunan, palua mahamisan pangago, ay holo na puna harajaon, dohot hagugun, Rodiah sangapon sa liling ni liling na. Amen hudul mahamu. Mari demahita. Tuhan Yesus Kristus dosa usagu borgenai suka terjehe ibana hidup ma kalau hamuma jalapangan ma dagikku doi nanilehon Tuhan matian humokop hamu bahin hamuma songoni bahin peringatan diau
dungi sun mangan dibuat ma panginomani didok ma moleate dungi didok ma tunasida jalo hamu ma sude hamu manginum siani ia panginomanon pada nai baru mon marhite-hite mudarhu nani ilhonna humokop hamu bahen hasan dosa ni dosa sai baik kamu masongoni bahen paring utamuna diau atong romahamu nungarade ida jaladai hamuma dengan basani debata Yesus Kristus dalam jala pangan ma daging kudoon nani lehon tuatean humukop hamu ima pahon hamu marhamusian di bana asa di hamu hangluan asrasudan amin Dok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu ma jala inum hamu siani ugar kulei Sehon Muhammadiyan bahin asa saat ni dosamu lima mengaramuti jala pahot ton rohamuna mengkapusya ibana asa dihamu hamu saliling nililingna amin mulak ma di bagasan dame tapasahan ma piliata selogi dan persembahan kita taruh di sana. Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma jala inum hamusiani mudar kubei nani usaikon bahen hasisahan di dosa daging kudoon ima mangaramuti jala pahot ton rohamuna mengkapursi ibana asa dihamu hamuan saliling nililingna asa di hamu amin mulak mahamu di bagasan dame kita masukkan persembahan perjamuan kudus di sana. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu ma jala inum hamusiani daging kudoon mudar kudui nani lehon nani usaikon tuhamatian humokop hamu bahen hasasaat di dosamu ima pahontor hamu ima mengaramuti marhamusian ibana jala pahonton rohamuna mengkapursi ibana hangluan nasrasudan asa dihamu hamuan saliling nililingna amin mulak mahamu di bagasan dame Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu jala inum hamusiani tuhamatian humokop hamu mudar kubei ima pahontor hamu nani usaikon bahen hasasaat di dosamu
asa dihamu Ima mangaramu hanguluan nasura sudah. Amin. jala pahotton rohamuna makapor sebana asa dihamu hanguluan na sura suda amen mulak mahamu di bagasan dame hidup Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma jala inon hamus ya di Hamu jala pangan dagi kudoon mudar kubi nan lehon narusehon bahkan hasasaan di dosamu ima pahottor hamu ima mangaramuti marhapusan di bana Dalam asa pahotton dihamu rohamuna hanguluan nasura sudah. maka porsia ibana asa dihamu haguluan saliling-liling na amin mulak mahamu di bagasan dame hidup Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma Jala hamuma jala pangan dagi kudoon jala inon hamus ya nan di lehon Mudar Hamatian kubi ngomong kamu ima Dan pahottor sehon hamu marhapusan di bana bahkan hasasaan di asa dosamu dihamu hanguluan ima mangaramuti Amin. dalam pahotton rohamuna maka porsia ibana asa dihamu haguluan saliling-liling na amin mulak mahamu di bagasan dame hidup Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu jala inum hamus ya di nan yusehon bahen hasasaan di dosamu ima mangaramuti jala pahotton rohamu maka porsia ibana asa dihamu haguluan saliling-liling na amin mulak mahamu di bagasan dame hidup Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu jala inum hamus ya di Mudar kubi nan yusehon Tuhamatian humuk bahen kamu. hasasaan di dosamu Ima pahotton rohamu marhaposan di bana. ima Asa mangaramuti dihamu hanguluan nasura jala sudah. pahotton rohamuna Amin. maka Pangkamu. porsia ibana asa dihamu hanguluan saliling-liling na amin mulak mahamu di bagasan dame hidup Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu jala Hidup inum hamus ya di Tuhan Yesus Kristus jala hamuma jala pangan dagi mudar kudoon kubi nan nan lehon yusehon bahen hasasaan di Tuhamatian dosamu humuk kamu. ima Ima mangaramuti jala pahotton rohamuna Asa dihamu maka porsia ibana asa dihamu haguluan Amin. saliling na amin mulak mahamu di bagasan dame hidup Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu jala inum hamus ya di Dagi kudoon mudar kubi nani lehon nan yusehon bahen hasasaan di dosamu ima pahotton rohamu ima marhaposan di bana. mangaramuti Asa jala pahotton rohamuna maka porsia ibana asa dihamu haguluan saliling-liling na amin mulak mahamu di bagasan dame hidup Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamus Hidup ya di Tuhan ta Yesus Kristus Mudar kubi dagi kudoon nan yusehon bahen hasasaan di dosamu Tuhamatian humuk kamu. ima mangaramuti Ima pahotton rohamu jala pahotton rohamu marhaposan di bana.
magkapusya ibana asa dihamu hamuduan saliling-liling na. Amin mula mahamu di bagasan damai. Ridho Tuhan ta Yesus Kristus jalo ba jala inum hamus yani. Tuhan Yesus Kristus Mudar kuwi daging kudu nang sakot bahen hasisaan ni dosamu. kematian Tema mengaramu jala pahot ton rohamu magkapusya ibana asa dihamu hamuduan saliling-liling na. Amin mula mahamu di bagasan damai. Ridho Tuhan ta Yesus Kristus jalo hapus yani jala inum hamuma nan sekon bahen hasisaan ni dosamu. Tema mengaramu jala pahot ton rohamu magkapusya ibana asa dihamu hamuduan saliling-liling na. Amin mula mahamu di bagasan damai. Ridho Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu jala inum hamus yani mudar kude naniusekon bahen hasisaan ni dosamu ima mangaramuti jala pahut ton rohamu Tuhan ta Yesus Kristus magkapusya jalhamu ibana madalapangan ma daging kudoon asa dihamu nanilehon tu hamutia hamuduan saliling-liling na. ngupok hamu ima pahotor hamu marhapus yang Amin ibana mula mahamu di asa bagasan dihamu damai. hanguluan nasura sudah amin pangakamu Ridho Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu jala inum hamus yani daging kudoon mudar kude nanilehon naniusekon bahen hasisaan ni dosamu ima pahotor ima mangaramuti yang ibana jala pahut ton rohamuna magkapusya ibana asa dihamu hamuduan saliling-liling na. Amin mula mahamu di bagasan damai. Ridho Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu jala inum hamus yani Ridho Tuhan mudar Yesus kude Kristus jalhamu madalapangan naniusekon bahen hasisaan ni dosamu nanilehon ima mangaramuti kematian ngupok hamu jala pahut ton ima rohamuna pahotor hamu marhapus yang ibana magkapusya ibana asa dihamu kamu hamuduan saliling-liling hanguluan na. nasura sudah Amin amin pangakamu mula mahamu di bagasan damai. Ridho Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu jala inum hamus yani mudar kude Ridho Tuhan dan sekon bahen hasisaan ni dosamu daging kudoon ima mangaramu nanilehon jala pahut ton rohamu magkapusya ima ibana pahotor hamu asa dihamu hamuduan marhapus yang ibana saliling-liling na. asa dihamu hanguluan Amin mula mahamu di bagasan damai. Ridho Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu jala inum hamus yani Kristus jalhamu madalapangan ma daging mudar kudoon kude nanilehon naniusekon bahen hasisaan ni dosamu ima pahotor ima hamu mangaramuti marhapus yang ibana jala pahut ton rohamu asa dihamu hanguluan
makapursya ibana asa dihamu hanguluan saliling-liling na amin mula mahamu di bagasan damai Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamu jala inum hamu Didok siani Tuharta Yesus Kristus jalo hamu majala mudar pangan. kudui Dagi kudoon nanusekon Nani bahen lehon. hasisaan ni dosamu tuhamatean humokop hamu. ima mangaramuti Ima pahotor hamu marhaposyan jala ibana. pahotten rohamu Asa makaporsya ibana dihamu asa dihamu hanguluan hanguluan nasora suda. saliling-liling na Amin pangkamu ma. amin mula mahamu di bagasan dame Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamu Didok jala inum hamu siani Tuharta Yesus Kristus jalo hamu majala pangan ma. Mudar Dagi kudui. kudoon nani lehon. nanusekon bahen hasisaan ni Tuhamatian dosamu humokop hamu. ima Ima pahotor mangaramuti hamu marhaposyan ibana. jala pahotten rohamu Asa dihamu makaporsya ibana hanguluan nasora asa suda. dihamu hanguluan Amin. saliling-liling na amin mula mahamu di bagasan dame Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamu Didok jala inum hamu Tuharta siani Yesus Kristus jalo hamu majala pangan ma. Mudar kudui. Nani lehon. nanusekon bahen hasisaan ni Tuhamatian dosamu humokop hamu. ima Ima mangaramuti marhaposyan ibana. jala pahotten rohamu Asa dihamu makaporsya ibana asa dihamu hanguluan amin saliling-liling na amin mula mahamu di bagasan dame Didok Tuhata Yesus Kristus jaloma jala inum hamu siani Didok Tuharta Mudar Yesus kudui. Kristus jalo hamu majala pangan ma. Dagi kudoon nanusekon bahen hasisaan ni dosamu ima tuhamatian mangaramuti hamu. Ima pahotor jala pahotten rohamu makaporsya ibana Asa dihamu asa dihamu hanguluan hanguluan nasora suda. saliling-liling na amin mula mahamu di bagasan dame Didok Tuhata Yesus Kristus jalo manjala inum hamu siani Didok Tuharta Yesus Kristus jalo hamu majala mudar pangan ma. kudui Dagi kudoon nani lehon tuhamatian. nanusekon bahen hasisaan ni dosamu Ima pahotor hamu. ima mangaramuti Marhaposyan ibana. jala pahotten rohamu makaporsya ibana Hanguluan nasora suda. asa dihamu hanguluan saliling-liling na amin mula mahamu di bagasan dame Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamu jala inum hamu Tuharta siani Yesus Kristus jalo hamu majala pangan ma. Dagi mudar kudui kudoon nanusekon nani lehon. bahen hasisaan di dosamu ima mangaramuti jala pahotten rohamuna makaporsya ibana Marhaposyan ibana. asa dihamu hanguluan Asa dihamu saliling-liling na hanguluan nasora suda. Amin. amin mula mahamu di bagasan dame Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamu jala inum hamu siani mudar kudui nanusekon bahen hasisaan ni dosamu ima mangaramuti
mahmud di bagasan dami. Amin bagi kamu. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jaloma jala inum manusia ni. Tuhan ta Yesus Kristus dalam hamba dalam pangan. Ular dudui Nani nani lehon. sehon bahen hasisaan di dosamu. Ima pahot. Ima mangaramuti Marhapusya di bana. jala pahoton roham Asa di kamu. makapusya ibana. Anguluan. Asa di halaman sa liling-liling na. Amin bagi kamu. Amen. Mula mahmud bagasan dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu jala inum manusia ni. Mudah tuluy dan segon bahen hasisaan di dosamu. Ima mangaramuti jala pahoton rohamu. Makapursiya ibana asa dihamu anguluan saliling nililing na. Anguluan na surasuda. Amin pag kamu. Amen. Ulat mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu jala inum hamu jala siani. pagan ma dagi kudoon nani lehon tu hamatea Mudar kudui humukop hamu ima pahoton rohamu marhaposan di bana nanusekon bahen hasisaan di dosamu. hangluan nasura suda. Ima mangaramuti Amin, pang kamu, Ma. jala pahoton rohamu. Maka porsyai ibana asa dihamu hanguluan saliling nililing na. Amin. Mula mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jaloma jala inum hamu siani. Nani lehon tu hamatea Mudar kudui humukop hamu nani sekon bahen ima masisaan di pahoton dosamu. rohamu Ima marhaposan mangaramuti di bana jala pahoton rohamu maka porsyai ibana hanguluan nasura asa suda. dihamu Amin, pang hanguluan kamu, Ma. saliling nililing na. Amin. Mula mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu jala inum hamu siani. Mudar kudui Didok Tuhan ta lalu sekon bahen hasisaan di dosamu. Ima Nani mangaramuti lehon jala pahoton rohamu maka ima porsyai ibana asa dihamu hanguluan saliling nililing na. asa dihamu. Amin. Mula mahamu di bagasan dami. Amin bagi kamu. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu jala inum hamu siani. Mudar kudui dan sekon bahen hasisaan di dosamu. Ima mangaramuti jala pahoton rohamu maka porsyai ibana asa dihamu hanguluan saliling nililing na. Amin. Mula mahamu di bagasan dami.
Tuhatta Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusia ni mudar kudui nani sekon bahen hasisaat di dosamu ima mangaramuti jala pahoton ni hamu magsapursia ibana asal hamu hanguluan saliling nililing na amin mula mahamu di bagasan dami Martang Yang Mahita. Tak buka muka data sen nomor sia. Mari demeta. Tong Mahita. Mari dehita. Puji madebata alito dikku, jalan nasaro hakku di bagasan mamuji gorna nabadiai. Puji made Tuhan debata alito dikku, jala unang tung halupahon dengga di basam sasudena. Ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalum akka sahit musudena. Ibana palon hosam sian hamaguan, jala dilehon tibbo dengan basa don asiniroha. Para siroha jala perdengan bahasa do Tuhan dewata, labat tarimas jala para siroha godang, dang dibahin tuhita hombartu susi tu dosata, jala dang dibaloson tuhita na hombartu hajatota, songan asiniroha ni amama tu akka anakonna do asiniroha ni Tuhan dewata, di akka na makabiari ibana, nungatung takas di patuduhon dewata holong ni rohanai tuhita, di hamamate Kristus sumokop hita, uju perdosa dope hita, atong nda lamaluam mahita nuaing sian rimasna, dung gabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai, di baheni sai pujon ni pamangaku dohot rohaku, dohot nasa pambahenaku do Tuhan debata, olak nyon rodi saliling lelingna, amin.
Nungata bege hata ni bata pengoto kita pabua nong dipakulingi Tuhan ido hita marhite anak na Tuhan Yesus Kristus. Ibana do dipabakit debata gabe sistean perluhutan. Jala marhite ibana ditopa akka hasyangani. Atong tajakon ma Yesus anak debata na tubuh di portibion. Ala ni hita jolma na badabu tu bagasan dosa. Ale Tuhan debata, saya pakulingi mahami marhite Tuhan nami, Yesus Kristus nong ro tumupot hami. Sai na mardalan do pehita di hasanganon, nago parukilon dohot si taonon on. Tapapos maruhatta di bagasan Yesus si, nong ro mambuan haluan hita, ibana do na tau pangudiota, na mengurupi hita di pardalan ni. Asa saat hita sogot huddul di siamu ni debata. Amai. Tatangyakon ma pelean na tapapungon tuado padebata martang yang mahita. Ale debata amanami na dibadagijang hodo haroroan ni salut sileho-leho na denggarut nasa ulibasa na maliutus. Hupasat hami ma siyan na nilehon mitu hami pila nami toho. Say jalo mege uap na husus di jolom. Pasu-pasu me jalaramoti asa huparhasya kami pila non. Pati bulhon harajom di tonga-tonga nuhriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asa lam hutandahami godang nisi leho-leho mitu hami. Asalam girgir kami madok moliati Tuhan. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata na toktong, naso marbula, naso marpasohotan. Hupuji hami maho ala saat sudet tahim, naong sinakapmu, adorang so marojahan do pehasyanganon, dang tarabat sibulis sakapmu, dang sudat tahim na badiay dibahid dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga naso haduruan ni, dibaheni mauliate marohanami tuho. Ala nong saud sakapmu, ima parsurum di anakmu gabe si palua, jala si pangulu di hami. Asa malua hami sian dosa, hamatean dot sian uhum, jala masohot hami mangulahon dosa. Ope say asi maroham di hami, togihon mahami tu anakmu, say bahen mahami gabe si luam tu ibana. Asa upa ni halojon nami, ala natinonna na berdit i, dohot hangaluton humokop hami.
asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana. Say sungguli mahuriam sa darion, asa diigon habal gomu dohot haroro ni anakmu, gabe jolma. Lah panguluhon hami pardosa, say sungguli ma akka parhlado ni huriam, mamaritahon barita nauli tu salur halak, naong patar hasanga pomu, jala naong jupang dami doon asonangan, say lehon ma pitu na ukap tu halak si pelebegu, dohot tu para gumana asing, asaro na sida manguloy Tuhan nami Yesus Kristus, say rajai ma saluhut raja doon akka suruan na, asa diboto na sida nang dileho ko raja, jala Tuhan na sumurungi, rodi saleling nileleng na, say lehon gogo tu akka na dibagasan pangujunan, apuli akka na marsak, jala palua akka na targogot, say tatap jala odingi akka na pinaburu-buru, na marsak jala marsak akka na buru dihalak ala di guarmu, say dongani jala pasu-pasu hami sude, akka na magodang rodi dak danak, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama nami na di managijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajalmu, say saot malomon irham di ba no tongan song na di managijang. Lehon matuhami sadaron hangluan sa pari, se sama dosa nami songon padesa nami, di dosa di dongan namardosa tuhami. Una kami tungin di pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahamudi bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan tadi bata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de bata maho. Disodakkan Tuhan de bata mabuhini tuho jala si marohana midaho. Didopakkan Tuhan de bata mabuhini tuho, jala dipasorhon ma damena tutod di munabe. Amin. Nata tahalas summa natalon marhite marid dehita. Selamat hari Natal. Akka na dijabu ate. Selamat hari Natal sude. Na dijabu dah. Ya.